12. novembril meie koolis Black Boxis alustab tööd kodanikukino ja lähemat infot küsime projektijuhilt Jaanus Lekilt. Mis on kodanikukino? Selle projekti eesmärgiks on koostöös kohalike aktiivsete kodanikega ning kodanikühendustega taaselustada igas piirkonnas kino. Püüame luua võimalusi uueks kogukondlikuks kooskäimiseks ja arutelu algatamiseks. Saab mõtted avaldada nähtu filmi kohta, filmikunsti kohta üldse. Ja projekti on rahastanud Eesti Sveitsi koostööprogrammi, Vabaühenduse fond ja kodanikuühiskonna sihtkapital. Kui sageli linastuvad kodanikukinos filmid? Kodanikukino näitab filme 2x6 esmaspäeviti ja üldjuhul 2 seanssi, kell 4 ja kell 6 õhtul. Esmaspäeval linastub Toomas Ussari uus komöödia Seenel kõik. Mul on tegelikult üks väike jama. Sa õhtul kindlasti linnas olla. Teile saab peale. Et sa tuled meiega siis metsa kaasa, jah? See seenevärk. Noh. Ma võin autos olla. See tuleb meiega või? Me pidime ju seenele minema. Tuleb. Ole viisakas. Sa oled õttevaks saadu. Väga meeldib. Meeldi mulle sellised lodevad ja ülbed tüübid. Ise ka, kus ta on või kuhu ta läheb. Millised filmid on tulekul? Järgmisena peaks linastuma 24. novembril film Kõik muusikud on kaavakad. Tulemas on ka kindlasti Eestlanna Pariisis ja ka puhastus on planeeritud. Kus meie maakonnas on veel sarnaseid kodanikukinosid? Maakonnas on veel kodanikukinosid Kundas, Kundaklubis ja Porkunis. Kuidas saab pääsmeid kodanikukinna? Piletid saab osta koha pealt vahetult enne seanssi. Ja tõenäoliselt edaspidi vaatame, ehk õnnestub ka eelmüügi süsteemi korraldada või arendada. Kui palju maksab pilet? Pilet maksab 2 eurot, see on siis täispilet. Ja sooduspilet 1 euro. Soodustuse alla siis lähevad õpilased, õpetajad ja pensionärid. No nii, kuulsite, mis siis teoksil on, nii et tulge ka kinno, olge aktiivsed. Tegemist on sihtasutuse Innove projektiga, et Innove on teatavasti asutus, mis teeb ka riigieksameid. Aga seal töötatakse välja eksamite infosüsteemi, kus on ülesanded õpilastele harjutamised ja harjutamiseks ja ka siis saab teste seal läbi viia, et õpilaste oskusi erinevates ainetest mõõta. Ja praegu on tegemist keemia katsetestiga. Pool kümnes klass teeb seda testi ja pool klassist teeb testi elektrooniliselt ja pool klassist täpselt samu ülesandeid paperil. Ja siis hiljem neid tulemusi Innoves analüüsitakse, et kas seal on mingi erinevus, et kas õpilased, kuidas nad lahendavad testi paperil ja kuidas elektrooniliselt. Ja siis sellest on edaspidi kasu selleks, et neid elektroonilisi teste paremini teha. Ja seda testi tehakse üle Eesti, siis üle 300 õpilase teeb seda testi siis nüüd lähinädalate jooksul. Nii, aga räägime siis nüüd natukene asjast ka, ehk siis sellest, miks jaoks me siia kokku oleme tulnud. Ega aeg ju lendab ja juubel pole enam kaugel, et kus me täna nii, kuhu me täna võiks välja jõuda, et me saaksime kirja, ma arvan, enam vähem selle esialgse programmi. Eks ta suures osas ju selline traditsiooniline meil on, et ega meil seal väga jalgratest pole vaja leiutama hakkama, aga enam vähem niimoodi päeviti päevade kaupa paneks asjad paika. Ja siis on veel nüüd, ja siis eks oled, kas ja milliseid mõtteid on veel üldse selle nädala sisustamiseks seal veel ja siis noh, mis ka selle vilistlase õhtuga. Et kuidas, mis moodi seda ja siis enam vähem ka nagu, et kes siis mis rea eest nagu vastutama ja mida vedama hukas.
Ehk siis kõiki asju tuleb teha targasti. Ja selle jaoks, et targalt käituda, pead sa teadma elementaarseid põhimõtteid. Ja täna siin tänu Mariale oleme siis kokku pannud erineva programmi, kust on võimalik tervise kohta, tervislikul käitumise kohta saada teada väga erineva nurga alt. Ja minu soov teile olekski see, et kuulake, pange tähele, küsige, osalege. Ja ma arvan, kui te seda teete, te oskate tunduvalt tervislikumalt käituda. Väga vahva. Aga nüüd on selline lugu, et kuna te kõik ei saa olla kõigis nendes töötubades, siis meie teeme sellist asja, et me natuke tutvustame igat töötuba. Et iga töötuba ette mul ei ole täpselt videot, aga mõnede töötubade ette on mul siukene tutvustav video ka, et need on igasugused reklaamiklipid, mida te arvatavasti olete näinud. Rockabilly, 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 rock, rock. Rockabilly, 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 rock.